Namanya mak dari dusun kasih tujuh parambek pakurang ambil kapam buko. Ambo susun jari nan 10 ambo takut kapalo nan 1 kehadapan niniak dengan mamak saratu dun sana nambah samu. Maklumlah ambo mudo mata aka Allah pandapek balum. Jiko bakatu dinan bana alangkah sanang hati niniak jo mamak. Jiko bakatu dinan salah alangkah malu si badan diri. Satantangan buah perundangan nan ambo tibokan kehadapan mamak. Salah ambo tolong dibilai, kurang ambo tolong ditukuk. Rila jemaah ambo pinta mak. Ayamannya mak, menyambah kita kepada Allah, basalawat kita kepada Nabi. Artinya nang ka menjadi buah perundangan di malin basa kabake mamak dukini. Perundangan kita cie ju 2 ju 3 Allah salamai samparno. Kawiknya kami pancuangnya putih. Pun batu hanyolai dinang kini. Allah tumbuh puluh nambah bijo. Allah masak puluh nambah padi. Kok tumbuh makanan siang nan masak makanan tuai. Jamba ke tengah nak minta diparenai. Sekian buah perundangan nan muata anta sampai ke hadapan mama. Dibilang sampai mak. Sabui mak. Layan bo.